Fantômes, nuées qui traînent à l'aurore, puissante mer, force sûre que le roc mesure, vert, noir, diamants, merles et autres ventrus d'or, si près de la main. L'heure est sainte, si insinue le chat chasseur, au-dessus de ses pas, l'oiseau se lève de juste distance, hors la portée du bon. Ah, toujours l'air qui sépare, coup d'aile que rompent les doigts, qui pincent le papillon, le duvet s'empreint dans l'air qui se donne à l'encre policière, si fort le ressac, atonal, sériel, dissonant, et cette mer qui se brise blanche sur la rive de roches noires, parler avec les pierres, marcher pieds nus sur un tapis de galets, celui-ci a la forme d'un cœur qui emplit la main, pierre drue, trouée à son toucher, se purifie la vieille. C'était une enfance de prière. La nostalgie est un désir qui brûle où le roseau fut coupé de sa jonchée. Antique poète d'Arabie qui porte haut la couleur de sa peau, que serait l'aurore sans le noir de la nuit? L'injustice a le goût du fiel qui se dissout dans le vin au bord de la mer. C'est l'homme de ce vin qui chante la fin de l'injustice, noyé dans la coloquinte d'une ivresse montée du désert, le corps se déhanche à la fugue de la mer. Vent, vent, qui fait danser les palmes. Ailes d'ange, rumeur verte, qui évite le piège de la langue familière. Souffle de compassion, rien, sinon ces fétus que le vent appose sur les cils. Serait-ce la maison du pauvre qui cahote sous le signe d'une comète se mordant la queue? Fenêtre sans vitre, vent qui rafraîchit la chambre après l'averse, ni poussière, ni froid, la peau de la femme noire, pure soie, 8 pétales autour d'un hexagone, fleur qui s'épand, le château voyage du fond des Pouilles jusqu'en Amérique. Quel ange t'a-t-il transporté? Quel djinn? Quel démon? Quel fait? Quel téléphone t'a fait venir aussi vite que la voix qu'aucun souffle ne dévie? Passent tes matins sous le kiosque en bois, dans le jardin que la pluie perle, maison où sentant la mer écume qui lave le souvenir du sang. La roche offre son creux noir derrière les touffes de fougères, une mer de décembre. Et ce n'est pas l'hiver, naufrage des contritions. C'est un autre continent qui gave le soleil d'une vérité à la joie donnée. Les gerbes d'argent, bannières sur le champ de Cannes, en elles, le ciel se réfracte, gris, azur, qui court, violet, à tout vent, crinière de cheval. Le diamant trône de Dieu qui flotte sur l'eau quand le monde n'était que nuée informe, lui seul scintillé en ces temps de cécité. Corps à corps avec la houle, ce matin très haute, chaleur du vivant qui instaure dans l'eau le désordre des draps. De la grève au chemin de cendre vers le morne, retrait de l'insoumis,
sous les pas crissent les 1000 écailles d'un ossuaire pétrifié. L'Indien ne jouit plus de l'arbre dais qui ombre une litière où le natif fut coupé en morceaux. Que reste-t-il d'une nation enchaînant les déportés aux anéantis? Les mots s'échangent sous le préau ouvert sur ce qui provient des fleurs dans les prés, grimpant les versants d'une campagne qui accroît la ville. Entre l'insecte et l'oiseau vibra-t-il, noir, luisant, nerveux, fébrile, il plonge son bec comme trompe qui aspire les cœurs, jaune, rouge, extraire au tréfonds le suc de ces soleils du zénith au couchant, fiente qui se goûterait miel nourricier ou poison qui emballe le cœur. Du colibri au lézard, l'eau de soleil sur le mur blanc que le courant d'air décape. La pluie érode les tuiles sur le toit. Au tropique, l'histoire rabote les rugosités qui résistent. L'air s'incarne moite, la rive se donne sonore, la nuit, les poissons danseront. Sur le fil qui relie les mâts aux archives, où se déplient les noms des révoltes matées. Avec toi, de la véranda, se pencher sur une mer blanche d'une colère qui égruge les bris de volcans. Pas de mur autour des jardins ni des parcs, là se lève haut l'arbre, éventail pour une ronde de totems d'autres arbres que l'ouragan dépouille, souches dont les racines desserrent un gémissement de glaise. Tout à où, à tire-d'aile, frôlant l'eau, portant au bec le sel qui s'incrustera sur l'accoudoir du trône. Comment ne pas le craindre auréolé par le soleil qui se fixe à sa droite à l'heure où l'orange s'éloigne, profil d'arc brisé, immense Iwen, sur sa roide arête chemine le véhicule du temps. Les nuées, matière où de nouveau se découpent les silhouettes des fantômes. Sur la route de la nuit, le ciel s'exile, les étoiles de très basse lumière, mouvante surface d'eau qui avance pour offrir je ne sais quelle gerbe d'atomes échappant à la prise. L'œil ne peut fouiller le silence du buisson qui flamboie au tintement de ses paillettes mauves. Le soleil fuit en sa fixité mobile, les paupières tremblent au sifflement des sphères. Ô nuit future qui assombrit le trône, à la taille de l'Iwen, toujours debout, à Ctésiphon. Ce sont les tropiques qui maintenant s'en prennent à Khosroès. Le jour des ondées finit en éclats, ligne brisée de l'éclair figé au contour de la nuée en son dernier soupir. Et qui vous dit que le règne des pères, c'est la gloire? Seuls les fils de leur mère scrutent le trône déguisé en diamants autrement taillés. Dans la cavité de la compassion sourd l'eau des filles. Après avoir perdu pied,
tituber, chavirer, oh, la senteur des aisselles. Vanille, cannelle, fèves et barres de cacao, fleurs de piment que relaie la mandarine séparée de sa peau au carrefour où le rhum croise banane et coco dorés au rayon du fruit qui fermente. Soleil, suspendu la nuit, sur les têtes des femmes, exclues du plaisir, veillant, nonchalante, le hangar, fumigations et plafonds qui enserrent l'envol vers d'invisibles étoiles.